Cada vez que mi hermana me pide que la pase a buscar. Cada vez que él viene a buscarme, comienza a acelerar la moto, pero fuertísimo, con todo, para que yo escuche que él está abajo. Ay, creo que ahí llega. Si seguí acelerando así, no bajo. No voy a bajar. No. Ya voy. Nos van a echar.